Şanlıurfasembol.com. Taraftar değiliz, haberciyiz. Çok kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu haftalık basın toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Öncelikle bugün Cuma günü tabii toplantımızı yaptık. Cuma günü herkese hayırlı olsun. Hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Ardında bu hafta sonu SBS var. Ben bu vesileyle sınava girecek olan tüm kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir haftadır İstanbul'da gezi olayları, Gezi Parkı olayları yaşanmakta. Burada ibretle hepimiz bu olayları izlemekteyiz. Ağaç için, yeşil için eylem yapan insanların nasıl ağaçlar yaktıklarını biz gördük. Nasıl devletin malına, esnafın dükkanına, polisin aracına, vatandaşın aracını nasıl yaktığını gördük, gözlemlemiş olduk. Bunun yanında halkımızın sükunetini de gerçekten takdir ediyoruz. Halkımız bu olayları sadece izledi, sükunetle izledi. Ben özellikle ilimizde Şanlıurfalılar bu konuda çok duyarlı davrandılar. Ben tüm Şanlıurfalı hemşerilerime özellikle teşekkürlerimi bir borç biliyorum. İlimizde de bu tür eylemler oldu. Yapılan eylemler de demokratik çerçevede oldu. Eylemciler de eylemlerini demokratik bir çerçevede gerçekleştirdiler. Onun için onlara da biz burada teşekkür ediyoruz. İnşallah bu olaylar bir an önce sona erer ve ülkemizin, milletimizin imajını zedeleyen bu durumlar ortadan bir an önce kalkar. Bunun yanında tabii dün ya da bu sabah diyelim saat 2:30 gibi Sayın Başbakanımız biliyorsunuz 3 günlük Fas, Cezayir ve Tunus ziyaretini, Kuzey Afrika ziyaretini tamamlayarak ülkemize döndü. Genel merkezimizin, teşkilatlarımızın bir organizasyonu olmamasına rağmen 100.000 kişi, yani televizyon kanallarının deyimiyle 100.000 kişi Sayın Başbakanımızı havaalanında karşıladı. Bu bizlere Davos'u hatırlattı. Davos dönüşündeki Sayın Başbakanımızın karşılamasını hatırlattı. Biz teşkilatlar olarak zaten Sayın Başbakanımızın her zaman yanındaydık. Aynı zamanda halkımız da Sayın Başbakanımızın yanında olduğunu bu vesileyle göstermiş oldu. Özellikle karşılamaya gelenlere baktığımızda da her yaşta, her kesimde insanın Sayın Başbakanımızı karşılamaya gelmesi de bunun bir göstergesiydi. Biz Sayın Başbakanımızı seviyoruz ve tüm Türkiye'de seviyor. Bugün %50 Sayın Başbakanımız oy alıyorsa en az Türkiye'nin %80'i de bu noktada özellikle dün akşam Sayın Başbakanımızla beraberdi. Ben buna inanıyorum. Başta da belirttiğimiz gibi inşallah bu olaylar aynı zamanda bizim için bir
ders çıkarma vesilesi olacaktır. Ben herkese, tüm Şanlıurfalılara hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Herkese, tüm Şanlıurfalılara burada ben tekrar teşekkürlerimi hem sosyal medyada olsun verdiği destekten hem de sükunetle olaylara yaklaşmasından dolayı teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Evet. Çelik krizi var abi. AK Partili vekillerin dışarı çıkmasını nasıl değerlendiriyorsun bu noktada veya olayı? Tabii biz olaya açıkçası ben gitmedim o programa. Sayın vekillerimiz de herhalde gitmediler diye biliyorum. Ama orada çünkü sayın katılımcı olan sayın vekilimiz taziyesi vardı özellikle Halil Bey. Ondan dolayı katılmıyordu. Ben izlemedim de. Onu da belirtmiş olayım. Ama arkadaşlarımız bize bilgi verdiler. Yani bir program yapılıyor. Bu programa bir AK Partili milletvekili davet ediliyor. Ve aynı zamanda orada bizim arkadaşlarımız da gitmiş olan arkadaşlarımız da var bir kısım. Merkez içerideki arkadaşlarımız da programa gitmiş, vekilimiz gidiyor diye. Şimdi bu ortamda işte çıkıp yani sözde kardeşlik için yapılan bir programda hükümet istifa ya da AK Parti karşıtı bazı çelenklerin konması bu programı düzenleyenler açısından düşüncelidir. Bu programı yapan arkadaşların bunu düşünmesini istiyorum. Ve o programı yapan arkadaşların ayıbıdır sadece. Bizim açımızda herhangi bir sıkıntı yoktur. Bunun muhatabı da o programın yapımcılarıdır. 11 Nisan'la ilgili geçen hafta biz teferruatlı burada konuştuk. Yani 11 Nisan'da bizim Şanlıurfalılara meydan sözümüz vardı. Biz bu sözü tutuyoruz. Orası meydan oluyor. Yani orası halka kapalı bir alanı orada bu projeyi kaldırıyor. Halka açık bir meydan yapıyor. Bunun altında da otoparkı vesairesi olabiliyor yani. Evet. Önemli olan üst tarafın yola sıfır hale gelmesi ve meydan olmasıdır. Bizim taahhüdümüz de buydu. Bunun yanında ihtiyaca binaen bir oradaki özellikle Bahçelievler semtindeki insanların talepleri doğrultusunda bir cami projesi de eklendi. Şu anda da biliyorsunuz onunla ilgili bir yargı süreci var. Bir ihtiyaç tedbir kararı var. Bu yargı süreci bittikten sonra yani şunu söyleyelim. Yani bunun tüm proje yapanlar da çünkü özel idare bu projeyi yapıyor. Projeyi yapanların da Şanlıurfa'daki tüm sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bunu onlarla görüşerek bu proje yapmasını biz istiyoruz. Ki bu proje özel idarede bizim bildiğimiz kadarıyla tüm bu sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte toplanmış ve öyle bir bu proje tanıtılmış. İnşallah bu bizim Şanlıurfa'mız için çok önemli bir proje. Hiçbir ilde olmayan bir proje. Yani stadyum yıkılırken yerine sadece ilimizde meydan yapılıyor. Başka hiçbir yerde böylesi yok. Bizim bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Esentepe ile ilgili de itirazlar var. Onu da inşallah ilgili kurullar değerlendirecektir diye düşünüyorum.